l'âme sous-marine. Donc on a l'air de vivre et de mirer la vie, et d'être une eau docile où le couchant s'enflamme, une eau candide où le matin se clarifie, comme si l'univers cessait au fil de l'âme. Ouais, c'est vrai que notre âme est pleine de reflets. Arbres, visages, ciel, maquillant sa surface. Les astres y sont comme des feux follets. Tout ce que la vie à sa surface en chasse. Ouais, c'est vrai que notre âme au monde se fiance. Mais qu'est-ce de mirer le simple vie humaine quand, dans ses profondeurs, s'ouvre un divin domaine, tout le royaume glauque de l'inconscience. Qui le prévait sous cette calme nappe d'eau? Voici le gouffre et la richesse sous-marine, un idéal trop beau, tombé comme un fardeau, et des rêves, petite algue argentine, puis le corail des belles lèvres tendues, et, par-delà des sables d'or, la grotte est triste, d'un amour trop rêvé qui nulle part n'existe, et qu'on leurre en aimant quelques pâles statues. Vaste abîme du fond de l'âme, insoupçonné, un rêve qu'on croyait mort et qui continue, des désirs s'ébauchant dans une argile nue, un orgueil qui, dans l'ombre, est un roi détrôné, prolongement sans fin de cette vie occulte, tout un pavoisement, toute une panoplie, une espérance un peu vague qui se déplie, un souvenir ouvrant sa fleur dans l'herbe inculte, puis des fièvres roulant leurs vagues de phosphore, comme si tout le clair de lune était en nous. Quels sont ces péchés noirs que moi-même j'ignore, qui hantent mon âme avec de grands remous, sombre trésor intérieur de mes pensées, royaume souterrain auquel enfin j'accède, et cette mer du fond de l'âme, immense et tiède, où sont des cris et des tendresses renoncées. Ah, ce que l'âme sait d'elle-même est si peu, devant l'immensité de sa vie inconnue, sans même le soupçon d'être un abîme bleu, au fond duquel sa destinée est seule et nue.